Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi Bapak Ibu. Sehat? Pakai panghaba? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa sayyidil mursalin نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما إنك أنت العليم الحكيم. Alhamdulillah, masih diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kesempatan kita bisa bertemu. Alhamdulillah saya bisa bahasa Indonesia. Udah 4 tahun di Indonesia, tapi bahasa saya kurang fasih. Lebih afdal untuk ceramah bahasa Arab. InsyaAllah Habib Abdullah Sagaf bantu saya di terjemahannya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama-tama beliau membuka dengan salawat serta salam ke atas baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu kemudian dimulai dengan sedikit niat doa untuk belajar. Semoga pagi hari kita ini mendapatkan ilmu yang bermanfaat. Di hari Jumat pagi ini mudah-mudahan kita mendapatkan ilmu yang bermanfaat ketika kita keluar dari masjid ini. Sebagaimana beliau katakan, beliau bisa bahasa Indonesia, tetapi belum fasih untuk melakukan muhadharah. Ditakutkan nanti maksud yang disampaikan tidak didapat dengan baik, jadi beliau lebih enak berbicara dengan bahasa Arab. InsyaAllah nanti Al-Fakir sendiri akan membantu untuk menerjemahkan ceramah Syekh Abdullah Jabir. Halul muslimi ala thalathati ahwal bi'alaqatihi ma'al Qur'an. Halul muslimi ma'al Qur'ani munqasimun ala thalathati ahwal. Wa hadha huwa unwanu. Beliau katakan insyaAllah pada pagi hari ini yang berkah, tema kita pada hari ini yaitu 3 keadaan seorang muslim ketika berkaitan dengan Al-Quran. Wa kullu halin afdalu min allati taliha. Fal halul ula afdalu min kilayhima. Wa hakadha wal thaniyatu afdalu min al-thalithah. Wa aqalluha ats-tsalitsah. Dikatakan oleh beliau daripada 3 keadaan yang nanti akan beliau sebutkan, yang pertama itu lebih baik daripada yang selanjutnya. Semisal yang pertama lebih baik daripada yang kedua, begitupun yang kedua lebih baik daripada yang ketiga. Wa la yunqisu dzalika min fadli ats-tsalits 'ala al-awwal. Wa innama ats-tsalitsu min afdhalil umur idza iltazama biha al-insan. والثاني كذلك والأول كذلك وإنما هو بالالتزام وصدق النية مع الله في ذلك. Dan dikatakan oleh beliau bahwasanya meskipun ada perbedaan di antara yang pertama dan kedua, yang kedua dan ketiga, tetapi tidak mengurangi daripada kebaikan yang ketiga atas yang kedua, ataupun selanjutnya daripada yang ketiga daripada yang pertama, asalkan memiliki niat yang baik dan serta jujur dalam melaksanakannya. Wa hadzal Qur'anul Karim huwa hadyun ila siratal mustaqim. Nahnu berapa kali kita setiap hari, berapa kali kita doa ihdinas siratal mustaqim? Yang salat 5 fardu saja berapa kali? 17. 17 yang salat 5 fardu. Hidayah bisa dapat dari Al-Quran. Ayat ini dari Al-Quran, ihdinas siratal mustaqim. Wallah subhanahu wa ta'ala yaqul inna hadzal qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. يهديك إلى الطريق القويم. الطريق القويم هو الطريق إلى الصراط المستقيم. Beliau katakan Al-Quran adalah jalan menuju hidayahnya Allah Ta'ala. Sering kita setiap membaca suratul Fatihah ada bacaan ihdinas siratal mustaqim. Kita baca setiap ayat pasti ada bacaan ihdinas siratal mustaqim.
17 kali kita baca dalam satu hari. Dan kenapa? Karena di sini akan ditekankan bahwasanya hidayah itu datangnya dari Al-Quran. Beliau tanya berapa banyak kita membaca Al-Quran. Minimal satu kali dalam satu hari kita membaca 17 kali. Sebagaimana ayat yang dibacakan bahwasanya Al-Quran itu akan memberikan hidayah kepada siapa-siapa saja yang mendirikannya atau yang membacanya. Wa kullu dhalika ala niyatik. Macam-macam niat kita. Ada yang baca untuk dapat ilmu Al-Quran, dapat ilmu Al-Quran. Ada yang baca Al-Quran, dapat berkahi Al-Quran, dapat berkah Al-Quran. Wa yujad man yaqra Al-Quran li hifdhi Al-Quran, mau hafal Al-Quran, dapat hafal Al-Quran. Wa yujad man yaqra Al-Quran لتشهده وتحضره الملائكة إن قرآن الفجر كان مشهودا. وهكذا نيتك تختلف. ومن يقرأ القرآن لزيادة رزقه ومن يقرأ القرآن لبركة في عمره وكل يأخذ على حسب نيته. Dikatakan dan setiap hidayah yang dibawa Al-Quran itu tergantung kepada niatnya kita. Jika seandainya kita membaca Al-Quran, ada yang membaca Al-Quran niatnya untuk mendapatkan ilmu-ilmunya Al-Quran. Ada juga yang membaca Al-Quran niatnya agar mendapatkan kemudahan dalam menghafal Al-Quran juga. Dan nggak sampai di situ. Niat orang itu berbeda-beda dikatakan oleh beliau. Ada juga yang berniat ketika membaca Al-Quran semoga Allah Ta'ala memberikan malaikat-malaikatnya memandang kita di muka bumi ini, sebagaimana ayat yang tadi beliau katakan. Dan juga niat memang berbeda-beda. Bisa juga orang membaca Al-Quran diniatkan agar rezekinya ditambahkan oleh Allah, agar umurnya ditambahkan keberkahan oleh Allah Ta'ala. وهذه بعض الفضائل من القرآن الكريم. لو جلس المرء هنا وعدد فضائل القرآن الكريم لما انتهى ولم يكتفي ولم يسعه الوقت بأن يذكر الفضائل. فكلما ذكرت فضيلة زاد القرآن في فضله. اليوم قد تقرأ آية تستنبط منها الأحكام والمعاني في التفسير، قد تقرأها غدا في تفسير آخر فتستنبط عظمة ومعاني أخرى. وهذه عظمة القرآن الكريم وله فضائل كثيرة لا يسعنا أن نجمعها. Dikatakan oleh beliau, ini adalah keutamaan Al-Quran atas manusia itu sendiri. Gak akan pernah ada hadisnya keutamaan Al-Quran bagi manusia itu sendiri. Karena sebuah ayat Al-Quran mengandung keutamaan. Di dalamnya ada hukum-hukum yang diceritakan, di dalamnya ada kisah-kisah, sehingga mustahil bagi kita untuk membahas setiap kali daripada keutamaannya Al-Quran itu sendiri. Jadi insyaAllah pada pagi hari ini beliau akan menjelaskan tentang hidayah itu secara singkat dan secara tidak seluruhnya, karena saking banyaknya hidayah yang diberikan di dalam Al-Quran itu sendiri. فهذا مفتاح للدرس. فضائل القرآن هذا مفتاح فقط، وفضائله كثيرة وإنما قلنا بعضها. وما سنتحدث عن حال المسلم مع القرآن الكريم، كيف يكون حاله مع القرآن الكريم. Dan yang hari ini insyaAllah kita bicarakan, yang dari beliau sudah katakan, yaitu ini adalah kunci keutamaannya. Keutamaannya jelas pasti banyak Al-Quran, jelas sangat luas keutamaan Al-Quran, tetapi kuncinya adalah yang akan beliau bicarakan hari ini, yaitu bagaimana keadaan muslim yaitu dengan Al-Quran itu sendiri. فأما الحال الأولى من رزقه الله القرآن في قلبه فحفظ آياته وفهم معانيه، ليس حفظا فقط وإنما حفظ كتابه جل وعلا وفهم معانيه وعمل بها وعلمها، وهذه أعظم المراتب عند الله في علاقة العبد مع القرآن الكريم. Lalu apa yang pertama? Yaitu yang pertama adalah Allah memberikan Al-Quran kepada manusia tersebut tidak hanya berupa hafalan,
tetapi juga masuk ke hatinya dan juga diamalkan. Dan yang pertama ini adalah sebaik-baiknya manusia beramal dengan Al-Quran, dengan hafalan dan juga dengan diamalkan dengan apa yang didatangkan dari Al-Quran itu sendiri. وهذه الحال الأولى وهذه خصها الله جل وعلا على لسان النبي صلى الله عليه وسلم بكثير من الفضائل لمن حفظ القرآن الكريم فيلبس والديه تاج الوقار ويقال له اقرأ وارتقي وارتفع فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها ويكون له المراتب العليا والدرجات العلى وكل ذلك من فضل وبركة القرآن الكريم. Beliau katakan banyak sekali di keadaan pertama ini yang Allah berikan khusus yang disampaikan melalui lisan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dikatakan bagi orang yang menghafal Al-Quran nanti di yaumil qiyamah orang tuanya akan dipakaikan mahkota disebabkan anaknya menghafal Al-Quran. Dan juga dikatakan banyak disebutkan di dalam Al-Quran ataupun hadis Nabi Muhammad SAW, nanti orang-orang yang menghafal Al-Quran itu akan ditinggikan kedudukannya di sisi Allah Ta'ala. وهذه الحال الأولى أن تكون حافظا لكتاب الله وهذه الحال لا بد على كل مسلم أن يكون في قلبه نية للوصول لها. لا بد أنت مسلم لا بد يكون لديك نية في حفظ كلام الله. كنت كبيرا صغيرا طفلا لا تقرأ لا تكتب لا تفقه لا تستطيع القراءة يكون لديك نية بحفظ كلام الله. لا بد على كل مسلم. Dikatakan keadaan yang pertama tadi yaitu keadaan orang yang menghafal Al-Quran itu sendiri. Paling wajib yaitu yang pertama, bagi keadaan pertama yang paling besar ini yaitu hafal Al-Quran. Dan harus punya niat yang kuat dalam menghafal Al-Quran. Sampai daripada hafal itu baik orang itu masih kecil maupun sudah dewasa, baik dia pintar ataupun tidak, baik dia kaya maupun miskin, semua bisa mendapatkan martabat yang pertama ini yaitu menghafal Al-Quran dan beramal dengannya. وأن لا يكتفي. كثير من الناس يقول انقضى علي العمر فلا أستطيع. لا بد أن يكون هنالك نية. إذا كنت مسلما حقا لا بد عليك أن يكون لك نية مصاحبة لحفظ القرآن الكريم. Dan dikatakan oleh beliau banyak yang sering berkata, masa saya ini sudah lewat, saya sudah susah menghafal. Jangan, kata beliau, kuatkan niat kita. Kuatkan niat kita minta kepada Allah agar kita diberikan kemudahan dalam menghafal Al-Quran. فكم من كبير حفظ أحسن من صغير وكم من صغير حفظ فأضاع ما حفظه لعدم صدقه في نيته مع الله. Dikatakan berapa banyak yang usia dewasa baru menghafal Al-Quran tetapi hafalannya justru lebih baik daripada yang dari muda menghafal. Begitupun juga dikatakan sebaliknya, banyak yang menghafal dari muda nggak lebih baik juga daripada yang dari dewasa menghafalnya. Karena apa? Karena niat yang tulus, niat yang jujur, niat yang ikhlas untuk menghafal Al-Quran itu sendiri. Misal ayah saya tidak hafal Al-Quran. Ayah saya sendiri tidak hafal Al-Quran. Kita anak-anak hafal Al-Quran. Ketika kita salah, mungkin salah di ayat yang tidak hafal Al-Quran yusahhihu lana qira'atana لكثرة علاقته مع القرآن وكثرة قراءته للقرآن فما دخلت بيتا ولا خرجت منه إلا وجدته يقرأ القرآن ووالدتي كذلك فما دخلت البيت وخرجت إلا وهي تقرأ القرآن في الليل تقرأ القرآن في الصباح تقرأ القرآن ورد في كل صباح كل يوم تقرأ سورة البقرة وهكذا تزداد العلاقة مع القرآن بحبه بكثرة قراءة القرآن رغم عدم حفظه. وهذه الحال الثانية كثرة قراءة القرآن حتى إن لم تكن تحفظه. Dan beliau katakan contoh yang tadi yang pertama sudah. Yang kedua bagaimana? Yaitu beliau memberikan contoh golongan yang kedua, yaitu golongan sebagaimana beliau kasih contoh yang nyata ayah beliau. Ayah beliau bukan orang yang hafal Al-Quran,
tetapi mendapatkan karunia anak-anaknya, alhamdulillah Allah berikan kemudahan menghafal Al-Quran semua. Tetapi apa? Ketika anak-anaknya memimpin sholat dan ayahnya berada di belakangnya menjadi makmum, pas anaknya baca lupa, orang tuanya yang betulin. Padahal orang tuanya nggak hafal. Karena apa? Karena orang tuanya itu banyak berhubungan dengan Al-Quran, banyak membaca Al-Quran, banyak mengulang-ulang bacaan Al-Quran. Tidak pernah beliau masuk atau keluar rumahnya kecuali sedang melihat ayahnya sedang membaca Al-Quran. Begitupun juga ibunya, mau pagi hari, mau siang hari, mau di tengah malam, selalu memperbanyak hubungannya dengan Al-Quran, yaitu dengan banyak membacanya. Sehingga ini masuk ke dalam golongan yang kedua, tidak hafal tetapi banyak melakukan hubungan dengan Al-Quran itu sendiri. Wahada soalul jami', ini bertanya semua nih ya. Bagaimana cara hafal Al-Quran? Baca Al-Quran. Nah, bagaimana anak kita menjadi hafal Al-Quran? Anak kita lihat apa? Lihat kita baca Al-Quran atau lihat kita main HP? Jangan minta dari anak, jangan main HP, tapi kita yang main HP. La tatlub min abnaik hifz Al-Quran wa hum la yahfazun. Anak enggak pernah ibu atau ayah saya bilang baca Al-Quran, enggak pernah. Tapi setiap hari masuk ke rumah, ibu saya baca Al-Quran. Keluar dari rumah, ibu saya baca Al-Quran. Subuh pagi, baca Al-Quran. Bangun malam, ibu saya baca Al-Quran. Yu'adzinul masjid, ayah saya ke masjid langsung. Mu'allaqun qulubuhum bis-salah. Falladhi yarahu ibnuka yaqtadi bihi. نحن رأينا حبهم لهذا الكتاب ورأينا علاقتهم مع الكتاب. كنا نجتمع كم مرة, berapa kali antum duduk bersama anak, berapa kali duduk bersama keluarga baca Al-Quran, baca satu hadis. لابد على كل بيت مسلم أن يكون له ولو مرة في الأسبوع يجلسون سوية ويقرؤون كلام الله. Beliau katakan ini pertanyaan bagi diri kita sendiri. Bagaimana cara kita untuk menghafal Al-Quran tersebut? Melihat dari contoh yang tadi beliau berikan, yaitu banyak baca Al-Quran. Perbanyak baca Al-Quran sehingga hubungan kita dengan Al-Quran itu menjadi baik. Kita kadang mau anak kita hafal Quran. Banyak daripada saya pengen nih baca Al-Quran. Tapi bagaimana caranya? Ya kita harus memulai dari diri kita sendiri. Kita harus memberikan contoh. Anak kecil itu sifatnya mencontoh orang tuanya. Jangan kita suruh orang anak kita, kamu hafal Quran, orang tuanya main handphone. Jangan. Beliau bilang dari kecil beliau selalu melihat ayahnya membaca Al-Quran, ibunya membaca Al-Quran, sehingga anaknya memiliki motivasi untuk menghafal Al-Quran. Tidak hanya menyuruh, tetapi memberikan contoh katanya. Dan minimal katanya di setiap rumah itu orang tua itu selalu mengumpulkan anaknya, duduk bersama orang tuanya, membaca Al-Quran bersama atau mengkaji hadis sama-sama minimal 1 kali 1 minggu. Agar apa? Kita memperbaiki hubungan kita dengan Al-Quran dan menjadi contoh di keluarga kita bahwasanya kita itu juga peduli terhadap Al-Quran itu sendiri. Fa'ana mundu wa'itu 'ala ad-dunya, mundu wa'itu 'ala ad-dunya lam ya'ti sabahun walidati lam taqra surah ولد عندها منذ أن وعيت على الدنيا إلى اليوم وهي في كل صباح تختم سورة البقرة. وهذه فضائل من الله جل وعلا يختص بها. وكم سمعنا نعرف بعض التجار لا يجلس في محله فيأتي إليه سائل يسأله بكم هذا بكم هذا فيجيبه فيخرج فيفتح مصحفه يقرأ من كلام الله جل وعلا. أتاه عامل يضع ورقة ليعرف موضع قراءته فيخرج فيعيد ويكمل قراءته. وهكذا قلبك معلق بكتاب الله. Dikatakan beliau semenjak lahir sampai saat ini selalu melihat ayahnya jika di pagi hari itu membaca surat Al-Baqarah sampai khatam. Dari kecil beliau selalu melihat ayahnya sampai saat ini istiqomah berarti artinya, yaitu selalu membaca Al-Quran. Artinya tidak pernah beliau meninggalkan wiridnya itu. Wiridnya itu dengan banyak membaca Al-Quran.
Sebenarnya juga berapa banyak dia katakan seorang pedagang itu yang membaca Al-Quran terus-menerus meskipun ada yang membeli. Ditanya ini berapa Pak harganya? Dia jawab. Ini berapa Bu harganya? Dijawab. Setelah jual beli, orangnya pergi, dia buka lagi Al-Qurannya, dia baca, dilanjutkan lagi. Dia kasih tanda. Jadi ketika dia datang, dia kasih tanda, dia jawab dulu. Setelah orangnya pergi, dia lanjutkan lagi baca Al-Quran. Demi apa? Demi memperkuat hubungannya dengan Al-Quran. وهذا علاقة القلب مع القرآن وهذه علاقة القلب مع القرآن وانظر إلى حالك الذي تكثر سماعه إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. هذه الجوارح الثلاثة: السمع والبصر والفؤاد، التفكر في ذلك. فالذي تكثر سماعه والذي تكثر النظر إليه والذي تكثر بالتفكر فيه يأتيك في قلبك. في هذا الزمان لو نلاحظ إذا جلست لوحدك ماذا تفعل؟ الذي يكثر سماع الصلوات إذا جلس لوحده مباشرة صلوات. الذي يجلس دائما على الهاتف زمنيا تيك توك atau apa, مباشرة إذا جلس لوحده يتذكر الموسيقى واللحن والهذا والرقصة المعينة، خلاص حفظت لكثرة سماعه وكثرة نظره. وهكذا القرآن إذا أكثرت سماعه والنظر إليه زادك الله طهارة في قلبك. Dikatakan lalu yang ketiga ini seperti apa? Tadi yang beliau katakan yang pertama orang yang membaca Quran, menghafal dan mengamalkannya. Yang kedua beliau katakan banyak berhubungan dengan Al-Quran sehingga berhubungan. Yang paling ketiga banyak mendengar Al-Quran, melihat Al-Quran dan bertafakur dengan Al-Quran sehingga apa? Al-Quran itu masuk ke hati kita. Berapa banyak di antara kita yang ketika duduk nggak ngapa-ngapain, kita lakukan kebiasaan yang sering kita lakukan. Kalau seandainya orang tersebut biasa selawatan, pas lagi duduk sendiri, dia biasanya baca selawat. Ya. Ada yang biasanya baca Al-Quran, pas lagi diam sendiri nggak ngapain, dia baca Al-Quran. Nah kalau zaman sekarang kita dulu banyak juga yang lagi diam sendiri, buka HP, nonton TikTok atau nonton YouTube dan semacamnya, atau juga mungkin yang biasa dengerin lagu lagi diam sendiri ya nyanyi-nyanyi gitu. Nah jadi kita harus melihat yang golongan ketiga ini apa yang menjadi kebiasaan dia. Seandainya dia melihat Al-Quran terus, mendengar Al-Quran terus, bertafakur dengan Al-Quran, begitu dia lagi diam, dia bakal mengeluarkan Al-Quran itu sendiri. لذلك لجعل القرآن في قلبك لا تخصص له وقت فراغك بل خصص له أفضل أوقاتك. Dikatakan orang yang membaca Al-Quran itu akhirnya karena sudah menempel Al-Quran di hatinya, bukan dia membaca di saat yang kosong, bukan ketika kosong dia baca Al-Quran, enggak, tetapi ketika dapat waktu-waktu terbaik dia pasti baca Al-Quran. Jadi bukan hanya waktu kosong, tapi di saat waktu-waktu terbaik pasti dia akan membaca Al-Quran. وهذه الأحوال للمسلم مع القرآن، وهنالك حال زائدة تجعل لك أجرا وثوابا بأمور الثلاثة كلها جامعة، وهو أن تساعد وتعين أهل القرآن، وأول من تبدأ بهم هم أهل بيتك. أول شيء خيركم خيركم لأهله، يقول الرسول صلى الله عليه وسلم. أول الأمور في أهل بيتك، فإن لم تستطع فمن هم في خارج ذلك. Dikatakan setelah tadi tiga keadaan, yang terakhir keadaan tambahan yang menghimpun ketiga-tiganya tersebut, yaitu apa? Yaitu orang yang mengumpulkan dan membantu ahli-ahli Al-Quran. Tentunya yang paling pertama harus kita bantu yaitu adalah keluarga kita sendiri. Sebagaimana dikatakan oleh Rasulullah SAW, sebaik-baiknya membantu adalah membantu keluarga sendiri. Baru selanjutnya yaitu membantu orang untuk menghafal atau berurusan dengan Al-Quran tersebut.
فهذه هي الدعوة، أن نجعل في قلوبنا نية لحفظ القرآن، أن نحاول الإكثار من قراءة القرآن، أن نكثر من سماع القرآن، أن نعين من يريد حفظ القرآن، وأن نبدأ بأهلنا أولا. Dan beliau katakan bahwasanya dan ini adalah merupakan dakwah yang berkaitan dengan Al-Quran, yaitu mengajak orang-orang untuk menghafal Al-Quran, mengajak orang-orang untuk beramal dengan Al-Quran, mengajak orang-orang untuk membantu sama-sama Al-Quran tersebut sehingga kita mendapatkan nanti hidayah Allah Ta'ala. وهذه كلها فضائل، وإذا أكثرنا في الكلام لم نكتفي والله العظيم. يعني القرآن الكريم هذا فيه الإعجاز المعجز، فيه إعجاز من الله يعجز خلقه، فما تفكروا وما تعلموا وما بحثوا إلا وأعجزهم. Beliau katakan inilah keutamaan yang kita bahas pada pagi hari ini. Sebenarnya sangat-sangat banyak tentang Al-Quran tersebut. Sebab apa? Sebab Al-Quran adalah mukjizat Allah Ta'ala yang diturunkan, mukjizat Nabi Muhammad SAW yang diturunkan kepada oleh Allah Ta'ala kepada Nabi-Nya. Dan jika kita bahas tentu sangat luas, tentu sangat banyak keutamaan Al-Quran itu sendiri. Tetapi insya Allah beliau ringkaskan pagi ini dalam tadi ceramah atau tausiah yang beliau sampaikan. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. وأعظم الأمور أن تعلق فكرك بالقرآن الكريم. جماد جبل عرف خشية الله فعظم القرآن، فتريد أن تخشى الله فتفكر بالقرآن. إنما يخشى الله من عباده العلماء، ليس الدعاء والمشايخ. كثير من أهل العلم يقول العلماء العارفون بكلام الله جل وعلا، الفاهمون لأحكامه جل وعلا، ولذلك ترزق خشية الله بتفكرك بالقرآن الكريم. Jadi yaitu ringkasan dari beliau terakhir itu hubungan yaitu pikiran kita dengan Al-Quran. Selalu kaitkan pemikiran kita itu dengan Al-Quran itu sendiri. Kalau kita mau takut sama Allah Ta'ala, kita mau takut daripada dosa-dosa yang kita lakukan, ya hubungkan diri kita ini dengan Al-Quran. Karena Allah sendiri yang bilang sesungguhnya Al-Quran itu nanti yang akan menjaga diri kita. Meskipun di dalam disebutkan itu ulama, maksudnya bukan ulama secara spesifik, tetapi yang dimaksudkan ulama di sini adalah orang-orang yang ahli Al-Quran, orang-orang yang tahu hukum-hukum, sehingga ketika kita mendekati ulama tersebut, hati kita selalu terikat dengan Allah Ta'ala. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ونحن الآن في يوم الجمعة وهو أفضل أيام الأسبوع وأفضل الأيام، فيقول الرسول صلى الله عليه وسلم إن من أفضل أيامكم يوم الجمعة فأكثروا علي من الصلاة فيه. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل ما تعلمنا وأن يزيدنا في العلم وأن يرزقنا كثرة الصلاة على الحبيب المصطفى في هذا اليوم المبارك. Dan terakhir beliau bilang kita sekarang berada di hari Jumat, hari yang mulia. Perbanyak sholawat, ya perbanyak sholawat di hari Jumat agar hati kita ini terpenuhi dengan cahaya dan agar kita ini nanti mendapatkan syafaatnya Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. Mubasyarat langsung sama tim untuk program 1 juta menghafal Al-Quran, melanjutkan program Syekh Ali Jabir rahimahullah. Nanti kita khatam pakai doa. Bismillah. Masya Allah.